Адэкӏэ-мыдэкӏэ къуажэхэр къэткӏухьу, сыныжьхэм, ӏуащхьэжьхэм, псом хуэмыдэу сынхэм къеджэфырт. Бзэ куэд ищӏэрт, фэ зэрыфщӏэщи ар. Хьэрыпыбзэри, тыркубзэри, французыбзэри псори ищӏэрти. Сынхэм хьэрыпыбзэкӏэ тетха? Хьэрыпыбзэкӏэ зэрытетха, адыгэбзэ псалъэу, ауэ хьэрыпыбзэкӏэ тхауэ тетхэщ. Абыхэм дыкъеджэу щыта къэткӏухьурэ. Псалъэм щхьэкӏэ сыт хуэдэ? Псалъэм папщӏэ, мис мо Анзорей псыикӏыпӏэм деж щыт а подстанцэшхуэ иӏэщ абдежым, сыныжь сынищ щытщ абдежым дей. Абдежым абы дыкъеджауэ щыта. Зыр Анзорей щхьэкӏэ зэрытетыр Анзорейкъым, Азнаурхэщ зэрытетыр. Етӏуанэр Къудетхэщ, ауэ зэрытетыр Къуденету зэрытетыр. Ахэр сфӏэгъэщӏэгъуэн ӏэмалтэкъым, абы зэрытет зэрытетхауэ щытар. Абы адэкӏэ адэкӏэ псыхъуэм нэхъ ищхъэрэ деж щымыӏа зэшыпхъуитӏым я сын абдей дыкъеджауэ щыта. Мыдкӏэ мо гъуэгу Къызбрун дей щыт а сыныжьищым дыкӏуэри. Дыгулыбгъуей дей. Нтӏэ, Дыгулыбгъуей дэ. Абдеж щыт сыныжьищми, абы къеджауэ стхауэ ари сиӏэщ. Гъэщӏэгъуэнщ абы тетыр. Мы дуней нэпцӏым текӏыу дуней пэжым кӏуэжа Алътуд Амин жери тетщ апхуэдэу гъэщӏэгъуэнщ. Ар и Нтӏэ, си лъэпкъэгъущ, ар ди дамыгъэр тетщ абы. Мы и кум дэтыр и адэращ, и бгъуитӏымкӏэ и къуэ зырызым яри щыту апхуэдэщ. Абы нэмыщӏкӏэ абы икӏи Къэсейхьэблэ дыщыӏа. Абдежым деям абдеж сын гъэщӏэгъуэн щытхэщ. Алътуд къуажэм, Алътуд ӏуащхьэ. Уэзрэдж нэгъунэ къыщыткӏухьауэ щыта. Музейрат нэхъыбэм Хьэсэнрэ абырэ Ехъутэныджымрэ щӏэсти, абы дыщӏыхьурэ. Куэдым дипсэлъыхьат.